pangkam jasemet. Longhet bangre dak Rangboku along nang lasi. Thek-ong pi ati mene non nang thek-ong lasi non. Rangboku East Karbi Anglong Manja pen 40 kilometer arlo. Rangboku along si non neli do lasi neli nangpaklang pon pini mane. Nangpaklang pon lasi. Lapu neli nangpaklang pon, ani nangpaklang pon lasi. Thek-ong lapu neli nang. Kong lang nang ko neli nangpaklang pon lasi pini nang. Nang lang dong pala neli nangpaklang pon lasi. Dak dopiklo lasi itum. Jasemet manghumeni. Laso ta Karbi Anglong hirjume kelong si manghumeni. Lang meme mana me lang sum kadokave ta Karbi Anglong along dolang lasi. Non puta dak ese asos kelong dak kadokave. Lang meme langsun ladak kena do panja ke bus na pahelo. Kilometer 30 nangpaklang pon. Nangpon thalo pun nangpaklang pon. Ani mana dak suri suri amonit tili kelang atum vangsi. Dak Guwahati pen North East pen kadokave dak turun kelang atum si nangpaklang pon. Nangpon bom sina. Kardom lasi non hedon neli. Dak Rangboku along neli sa Karbi Anglong Autonomous Council. Laso Pramod, Tourism Pramod aso Karbi Anglong Autonomous Council. Lahai langsun aso pati sorkar itum ani ani lo. Revenue Karbi Anglong Autonomous Council. Revenue aso long lasi itum paklang laso. Itum na tak. Ini orang muni tahun ini tak suri suri muni tuan do lasi. Nangpaklang ponpo. Jasemet Rangboku waterfall Manja pen kahelo kilometer 50 anbat doji lasi neli nangpaklang ponpo lapu thu. Lasi Rangboku waterfall. Lapu lang pos nangpo aphrang nang. Nangpaklang ponpo. Kanan ju biji lang ini. Aja sa Karbi Anglong hirjume kelong hako pen itum. Sotrucho akai arni, Semson Sing Ingti arni pen. Lahai along le phelang rai tekang si nelitum aphan. Mesen mesen waterfall langsun. Bi tekang si itum aphan revenue. Nangpu kapalongji avarsai itum aphan. Dobom lo si neli. Nangpaklang ponpo lasi dak, ini mana suri suri. Tuji kelang atum do. Lasi paklang ponpo. Lapu aphrang nat neli. Dam ponpo lasi neli. Kadokave. Ansose pati kuri aphan ba paklang lasi neli. Nangpaklang ponpo. Abu, hoi. Hapu an lo lang dai ma? Lang na. Lo lahai kan itum. Jasemet East West Karbi Anglong amonit Guwahati pado itum chingrum si dak nang. Jadi kelang kesang kadokave. Itum orang soro. Oh. Lasi pu langroi nangpaklang lo, paklang lo. Aphrang nat lang. Masa sebentar si. Nirong mani jat dak het non hedon itum. Rangboku along nang si dak. Rangboku waterfall. East Karbi Anglong dak pen, Manja pen kahelo kilometer 50 anba kahelo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council laso Tourism Pramod pulo de itum ansose review kelongji aphan ta. Neli nangpaklang ponpo lasi. Aphi thebe dak non hedon nang. Hai thang Tourism Pramod lasi. Apa pu helo neli nangpaklang ponpo. Lasi. Dak asonte nek, along ason do thai lasi neli. Non het si dak nang neli nangpaklang ponpo lasi. La neli lasi nangtum vanglongle pini dak di. Soko be arjulong pen vanglongle pini lasi nangsi vanglong lasi. Neli nangpaklang ponpo. La ok mani. Ha? Ok aphi ma? Ok. Ano la, ano. Lahai. Haro si la de dak ok aphi ta longji. Ekron haro si. Ok imung ta longji lasi neli. Nangpaklang pon thai po. Jasemet Rangboku Waterfall Development Committee ta pinta nangkelang kachari. Caretaker take care responsibility dak do lasi. Nangtum arnivang ta suri suri amonit kevang pen dak kejui kelang. Ladak ini rong ini lasi. Kita arjulong lo Rangboku waterfall. Mahalam di dak nang lasi non. Thap tangsi nanglang si dak nangkele lang si neli po kangton paklang ponpo. Lang ponbom sina. Jasmar sinon. Inon dak puthot bar pala pudi konat asi. Ponu nu nat. Enar monit atum ra non baji. Ho po. An sa penan. Ni raje monit dak kejui kelang. Jasa pini. Sunday arni jasa Sunday arni monit atum penan kejui kelang dak ni keprong pen. Ajo. Ingting sabang poron nang dak monit dolang asi punu nu nat ni paklang pasi. Monit dopik lang. Sini. Nangpaklang po vang bom monit atum si. Oh, dak pen jasemet.